Basketbolun 100 yıllık tarihinin yani benim annem babam dahil herkes tarafından bilinen bir şutu hook shot. Her biri bir kar taneciği gibidir. Yani hepsi birbirine benzer toplardı ama hiçbiri birbirinin aynısı değildir. Çünkü ne zaman o ayak hareketlerinden ne yapacağını, ne üreteceğini bilemezsin. Dünyanın en iyi step dansçısı belki de. Sokrates'ten herkese merhabalar. Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümünde ben İnan Özdemir, Kaan Kural'la birlikte NBA tarihinin imza hareketlerini konuşmaya devam ediyoruz. Efendim Lenovo'nun katkılarıyla birlikte 4 bölümlük bir imza hareketler koleksiyonu yapıyoruz burada. Elbette o imza hareketler koleksiyonun başlangıcında başka bir imza harekete gidelim istedik. Lenovo Legion Y740'ın Legion Cold Front özelliğine gidelim. Zira bildiğiniz üzere Legion Cold Front havalandırma sayesinde oyun performansının ezeli düşmanı olan ısınmada bir sorun olmaktan çıkıyor. Yani oyun oynayanların klasik sorunlarından biridir bu ama Legion Cold Front'ta bunu yaşamıyoruz dokunduğumuz zaman da. Cold Front daha düşük sistem sıcaklıkları için ayrı ayrı CPU ve GPU soğutma, iyileştirilmiş hava akışı için 4 termal havalandırma, daha düşük klavye sıcaklığı için özel sıcaklık eşitlemesi ve sistem gürültüsünü azaltacak, kanal başına 70 fan kanadı dahil olmak üzere çift kanallı termal sistemin sağlayabileceği bütün özelliklere sağlıyor. Yani iki yönlü bir özellik olduğunu söyleyebiliriz bugün ki bugünkü konumuzda biraz iki yönlü oyuncular. Yani boyalı alana giriyoruz bugün. Boyalı alanın imza hareketlerine giriyoruz ve orada da tıpkı bu özellikler gibi iki yönlü oyunculara gideceğiz Kaan abi. Call of Duty oynadım canavar, söyleyeyim. Kaan abi o zaman başlayalım. Senle Kimle başlıyoruz? Şut konuştuk geçen hafta. Oraya taşabilecek oyunculardı bunlar. Kimle başlıyoruz? İsmini söylemeye bile gerek yok. NBA tarihinin en büyük posta pustası. Bu işin master, Yoda'sı. Posta ustası mı ya sadece? Yani Ayak hareketleri ustası evet, diyebiliriz. yani şeyin John Wooden'ın çok güzel bir sözü vardır. İşte basketbol elle oynanan bir ayak oyunudur diye. Ya dikkat edersen post-up pozisyonu, yani alçak posta yaptığı gibi dışarıda da bunu yapabiliyor. Hakim Olajuwon gerçekten ayak oyunu konusunda yani çok NBA'de çok özel oyuncular var. İşte en son Kyrie'ler, Mayler, özellikle kısalar bu konuda çok önemli ama abi Hakim çok başka. Zaten Hakim'in dikkat edersen o post-up ile ilgili olarak tabir dream shake'tir. Yani rüyanın shake diye bir içecek var ya, milkshake gibi. Çünkü acayip kafa karıştırarak ve onunla ilgili tabir çok güzeldi. Her biri bir kar taneciği gibidir. Yani hepsi birbirine benzer toplardı ama hiçbiri birbirinin aynısı değildir. Çünkü ne zaman o ayak hareketlerinden ne yapacağını, ne üreteceğini bilemezsin. Ya şey gibi, dünyanın en iyi step dansçısı belki de. Ve Kaan abi şöyle ki çok ünlüdür. 95 Batı Konferans finalinde David Robinson o senenin MVP'sini madara ettiği harekettir. Yani bir oraya götürüyor bir buraya, pazara götürmek tabirini. Ve Kaan abi şimdi sen dedin ya ayak hareketleridir. Ayak hareketlerinin en çok konuşulduğu iki spor hangisi? Futbol ve tenis. Roger Federer'in ne özelliğinden bahsedilir? Küçükken futbol oynamasının onun ayak hareketlerine çok katkı yaptı. Hakim Olajuwon ne yapıyor? Çocukken futbol oynuyor. Aynen. Hakim Olajuwon ne yapıyor? Houston'ın en iyi masa tenisi oyuncularından biri. Zaten ayak hareketlerini aslında bu sporlardan alıyor. Joel Embiid'in de ayak hareketlerinin çok iyi olmasının temelinde o vardır. Ve asla ne yapacağını bilmiyorsunuz. Yani perimetrede oynayan bir oyuncu, yani hem boyalı alanda hem perimetrede oynayabiliyor ve kafanızı çok karıştırıyor. Yani bir sağa bir sola gidiyor ve o kadar dengeli kalabiliyor ki bunun ortasında. Duruyor, hareket ediyor, duruyor, tekrar gidiyor, tek adımın üzerinden gidiyor falan. Ve Hakim zamanında röportajında da söylemişti. İşte bunları nasıl yapıyorsun? Valla başlarken ne yapacağımı tam olarak ben de bilmiyorum. Savunmanın durumuna göre değiştiriyorum diyor ve o yüzden zaten kar tanesi gibi her biri. Ya o kaba göre çok güzel şekil alıyorsun. Yani topu sağdan da çıkarabilirsin, soldan da. Sağ omzundan da çıkarabilirsin, geri sol al, omzundan. göster, geri al, at, dön, arkana al, önüne al. Baksana Patrick Ewing, yani Patrick Ewing'ler, David Robinson'lar burada kalıyor. Şimdi arka arkaya gördüğümüz pozisyonlar çok önemli. Spin'i atıyor, birinde adımı içeri atıp geri dışarı çıkıyor, birinde adım atıp devam ediyor. Şimdi devam mı edecek, duracak mı hiç bilemiyorsun ki. İkinci usta kim peki bu konuda? Tam olarak posta ustası var şimdi karşımızda. Yani Hakim'e göre dışarıda biraz daha kötü. Ayak hareketleri yine iyi ama bir perimetre oyuncusu olamaz mesela. Şey gibi, Hakim yelpazenin bir ucundan bir ucuna değişiyor. Her şey yapıyor. Kevin McHale ise düz adam. Yani düz adamın NBA'ye karşı. Fakat o çok dar çerçevede ve çok dar alanda telefon kulübesinde oynuyor ya. Fakat telefon kulübesinde adam geçmek budur işte. Telefon kulübesinde adamdan sıyrılmak budur. Tek bir şey yapıyor ama o tek bir şeyi tek bir alanda yapıyor ama
inanılmaz yapıyor yani. Yusuf Şimşek biliyorsun telefon kulübesinde adam geçerdi. Yani Kevin McHale de öyle ve up and under bu hareketin adı. Ne yapıyor Kevin McHale burada? Topu havaya kaldırıp tekrar indirdikten sonra tekrar kaldırıyor ve çok basit bir hareket gibi görünmesine rağmen bütün rakip savunmayı bozan bir hareket aslında. Aynen. Yukarı kaldırıyor atacakmış gibi savunma ağırlık merkezini yukarı verdiği anda altından geçiyor. Hop altından geçiyor, uzanıyor. Bazen altından geçip atıyor, bazen altından geçip uzanıyor. Bazen tekrar geri, yani ilk kaldırdığında da atabiliyor reaksiyonu vermezse. Tek bir hareket yapıyor ama dediğim gibi 1 metrekare içinde o adam oyuncudan kurtuluyor. Ve Kaan abi çok güzel bir video vardı birkaç sene önce. Chris Webber'la Kevin McHale post-up hareketlerinden bahsediyor. McHale'in 55 yaşında bile şeyini anlıyorsun. Topu aldığı zaman bile McHale zaten rakipten kurtuluma ulaşıyor. McHale hep şunu söyler. Topu aldığınız an çok önemlidir ama almadan önce öyle bir pozisyon alırsınız ki post-up'ta orada bitirirsiniz rakibi diye. Zaten orada başlıyor. Zaten post-up'ın asıl başlangıç noktası o seal denen, yani rakibi topu alacak pozisyonu nerede sağlıyorsun? Yani topu alacak pozisyona nerede oturuyorsun ve topu nerede alıyorsun? Nerede çünkü hedef alan gösteriyorsun. Post-up'ta oyuncular elini kaldırır ya. O hedef alanın, yani pasın atılacağı yerin diğer bütün savunmacının uzanamayacağı ve çok rahat bir hedef noktası oluşturması lazım. Bunun için iyi pozisyon alman, kalçanla savunmacıyı mümkün olduğu kadar uzakta tutup o top alacak pozisyonu yaratman lazım. Yani topun alınmasından sonrasından çok önce ve en önemli aşamadır bu. Bu işin de en büyük ustası. Çok az dikkat çekmiştir. Maalesef kariyeri çok kısa oldu ama Nikola Pekovic abi. Nikola Pekovic gibi pozisyon alabilen bir uzun tarihe gelmedi. Yalnız kalça dedin, pozisyon alma dedin, topu gösterme dedin. Onun en önemli örneklerinden biri geliyor. Hocam, Popo'nun basketboldaki önemini yadsımayalım. Ve şimdi Kareem Abdul-Jabbar. Zaten bu şutu anlatmaya gerek yok. Sen step back dedin, basketbolun 100 yıllık tarihinin en önemli şutlarından biri. Basketbolun 100 yıllık tarihinin, yani benim annem babam dahil herkes tarafından bilinen bir şutu. Hook shot, sky hook. Çünkü NBA tarihinin en çok sayı atan oyuncusu, sayıların yarısına yakında bunu attı. Sky hook'un şöyle önemli bir tarafı var. Sky hook aslında inanılmaz verimli, inanılmaz etkili, yakıp yıkan bir atış değil, o kadar verim konusunda en üst düzeyde değil. Fakat şöyle bir konu var. Geçen programda konuşmuştuk, hatırlayacaksın. Kevin Durant çok yukarıdan atıyor. Hani bir şey yapamıyorsun falan diye. Bu atış, skyhook denen atış çözümü olmayan tek atış olabilir NBA'de. Yani savunmanın yapabileceği hiçbir şey yok. Burada savunmayı devre dışı bırakıyorsun. Arkadaşlar ben bu atışı atacağım. Siz sadece dua edebilirsiniz diyorsun. Başka hiçbir şey yapamıyorsun bu atışı. O yüzden zaten bu kadar etkili. Ya zaten rakip savunmalarına tek yapabildiği şey, yani Kareem Abdul-Jabbar genelde sol omzundan dönüp sağ elle bitirmeyi seviyor bunu. Çünkü zaten öyle bir özelliği var. Hani sol omzundan dönmemeye çalışmasını sağlayabilirsin. Başka hiçbir şey yapamazsın. Dua edersin bir de. Yalnız şunu da söyleyelim. Sky hook'un yaratıcısı Kareem Abdul-Jabbar değil. Tıpkı fadeaway'in yaratıcısının Michael Jordan olmaması gibi. Bu oyuncular bu hareketleri mükemmelleştiren oyuncular. Aslında George Mikan bizim NBA'de ilk bildiğimiz uzun arketipini yaratan oyuncu. Mikan drill denen hareket mesela buna çok benzer bir hareket. Daha sonrasında kısalar bile aslında sky hook'a çok benzer hareketler yapıyor. Fakat Kareem Abdul-Jabbar özellikle kolejdeyken smacın yasaklanmasından sonra kendisine böyle bir cephane ediniyor. John Wooden'un da çok büyük katkısı var ve NBA tarihinin en ünlü hook shot hareketi onunkisi. Bir de 38 bin sayı atınca abi bol bol akıllara kazanıyorsun. Evet abi hakikaten. 6 şampiyonluk 38 bin sayı. İşte Bill Laimbeer de burada kurbanlardan biri görüyoruz arka arkaya birçok pozisyon. 38 bin ne abi ya? Ve yani görüyorsunuz. Bak iki kişi var falan, hiç fark İkili etmiyor. sıkıştırma geliyor, bir adım atıyor, tekrar basıyor. Yalnız işte şöyle bir ilginç durum var. Şimdi Showtime Lakers'ın bir parçasıydı Kareem. Milwaukee'den oraya gitti. Okey, çok fazla sezonunu orada geçirdi. Tamam. Peki tarihin en ünlü tekil hook shot'ı kime ait? Magic Johnson. İşte onu izliyoruz. 87 finali. Ve şampiyonluk getiren atış bu. Bu dengeleri değiştiren, alt üst eden, maçın sonunda Kareem Abdul-Jabbar'dan rol çalan Magic Johnson. Bu arada Magic Johnson Kareem Abdul-Jabbar'dan rol çalmayı seviyor. Daha çaylak sezonunda biliyorsun. Kareem Abdul-Jabbar Philadelphia serisinde sakatlandıktan sonra 6. maça pivot olarak, 5 numara olarak başlıyor. 42 sayıyla bitirip maçı kazandırıyor. 15 rebound, 7 asist falan. Hakikaten deli bir oyuncu ve şurada Robert Parrish ile Kevin McHale seni savunan oyuncular. Ama zaten yani şimdi Magic Johnson oyun kurucu ama 2-0-6 olduğu için yani bunu yapabilecek fiziksel donanıma sahip ama bu muhteşem bir teknik ya. Ya bu gerçekten muhteşem bir teknik. Tekrar insanın sarıp izleyesi geliyor ki Magic Johnson, seninle Amerikan Mutfak Tarihi programında da konuşmuştuk. Post-up'tan oyun kurma gibi bir özelliği de var. Yani şurada Chicago finalinden bir örnek görüyorsunuz. Vlade Divac'ı beşleme şeklinde baksanıza. Görmüyor aslında ama herkesin nerede olduğunu biliyor. Yani çeyrek gözle bile izleyebilmesi yeterli sizin ve rakip savunma bir delik açtığı Magic Johnson o deliği bulabiliyor. Post-up'tan oyun kurabiliyor. Kanka 80'lerin ilginç bir olayı tabii ki. Oyun genelde içeride oynandığından yani sen perimetre oyuncusu olarak da post-up'ta usta olmak zorundasın. Larry Bird de aslında bir post-up ustası. Ve
Yani o zamanlar işte boyalı alana baksana 4, 5, 6 kişi var, 7 kişi var bazen. Orada nasıl potaya yakınken atış çıkarabileceksin, nereden kendine avantaj sağlayacaksın bunu bulabilmen lazım. Bunu bulabilmek için de biraz evvel bahsettik. Çok yüksek bir ayak fundamentaline, tekniğine ve çok çabuk ve çok dengeli ellere sahip. Yani Skyhook ve yani biraz evvel Skyhook'tan bahsettik ve Hakim'den bahsettik. Bunların iki şeyi var. Bir, müthiş bir el hakimiyeti, el hassasiyeti ve müthiş bir ayak fundamentali. İkisini birleştirebilen oyuncular eğer aslında normalde çok post-up oynamayan, normalde çok boyalı alan üzerinden bitirmeyen oyuncular olsa da bu ikisini birleştirdiğin zaman Larry Bird gibi bitirebiliyorsun işte. Ve yani Kaan abi şimdi estetikten, ayak hareketlerinden, şundan bundan çok bahsettik ama bazen de detaya ve çok fazla teferruata gerek yok. Shaquille O'Neal'ı görüyorsun işte burada. Ya hocam bu arada yani şimdi haksızlık etmeyin. Shaquille O'Neal da çok iyi bir ayak yani. Evet. Bir kere harika ayak hareketlerine sahip ama tabii ki bir hakim ölçüğünde falan değil. Ama bak mesela bu pozisyon, bu en ünlü pozisyondan biri Chris Dudley'nin bu şey gibi abi, sokak basketbolu sahnesi gibi. Bu sokak basketbolunda yapıldığı zaman kavga çıkar ya. Resmen Chris Dudley kavga çıkaracak ya. Topu peşinden atıyor. Yakalasa dövecek yani. Ama işte burada da mesela ilk adımını ne kadar derine attığını görüyorsun değil mi Shaq'ın? Shaq'ın farkı işte McHale, Hakim veya diğer büyük post-upçılar o adımı atıp mesafeyi aştıktan sonra oradan bitiriyorlar. Shaq o mesafeyi aştıktan sonra, o rahatladıktan sonra ezerek bitiriyor. Ve hani bu arada ezdiği adam sen ben değiliz abi. Ya gerçi ben de o kadar kolay ezilmem de. Yani sen abi Chris Dudley. 2.10, 125 kilo falan. Ona gerçekten bez bebek muamelesi yapıyor yani. Yalnız ya şu topu da atma be Kaan abi. Yani şu smacı yedikten sonra Chris Dudley'nin o topu alıp atması yani tam hakikaten rezillik. Tamam anlıyorum neye kızdığını da top fırlatma abi arkasında. Sonra da itiyor. Ama yani hakikaten o gün kariyer bitiren hareket budur abi. Kariyer bitiren yani. Ve yani Kaan abi çok güzel bir yere değindin. Yani Shaquille O'Neal'ı sadece güç olarak görmemek lazım. Shaquille O'Neal hook shot da bırakıyordu bu arada potaya ve iyi ayak hareketleri de vardı. Ama yani David Robinson'ı Hakim karşısında izledik. David Robinson kusura bakmasın yani çok değerli bir oyuncu ama bu pozisyonda çok ikonik bir pozisyon işte. Bu da ama yani bu nasıl bir kuvvet diyorsun ya. Bu arada insanların önemli yanıldığı demeyeceğim ama biraz göz ardı ettiğin noktalardan biri. Shaq evet korkunç kuvvetli ve korkunç büyük bir adamdı. Fakat önemli olan orada kuvvetten çok ivme. Yani o ivmelenmeyi yani kuvveti çarpana dönüştüren fiziksel olarak ivmedir. O ivmeyi öyle bir sağlıyor ki o mesafede o kuvvetle bir ivmelendiği anda onun karşısında duvar olsa duramıyor. David Robinson da duvardan hallice ama görüyoruz halbuki David Robinson tabii çok ünlü olduğu için o zamanlar MVP adayı ligin en iyi uzunlarından biri olduğu için çok ikonikleştirdi. Bunu işte Chris Dudley'sinden, David Robinson'dan, Alonzo Mourning'inden şeyine kadar, Lenny Divac'ına kadar yaptı. Patrick Ewing'e kadar hiç kimseyi ayırt etmedi yani. Kişisel almasın David Robinson. Kesinlikle öyle. Arkasından da aslında NBA'in ilk unicornlarından birinin örneğini göreceğiz. Ki yani Shaquille O'Neal'ın zaten çok beslendiği bir isimdir. Will Chamberlain'ın pek değinilmeyen özelliklerinden biri çok atlet, çok güçlü, dönemine göre çok büyük bir oyuncu ama parmak hassasiyeti de çok önemli bir oyuncu. Yani mesela ilk fadeaway örneklerinden bazılarını o siyah beyaz görüntülerde görebiliyorsun Kaan abi. Ya da o Tim Duncan uçtuğunun örneğini görebiliyorsun aslında. Ya Will Chamberlain'in belki de şansı ve şanssızlığı şu. Will Chamberlain oynadığı dönemde herkesten daha bir oyuncu. Yani gibi gerçekten hani herkes genç takım maçlarına çıkan A takım oyuncusu gibi. Ve bu yüzden de her şeyi çok kolay yapıyor. Fakat her şeyi çok kolay yapıyor olması ona bir sürü başarı getirebilir. Fakat bu seviyelerde üretim sağlayabilmesi için işte onun için çok yüksek bir teknik, yüksek bir parmak hassasiyeti ve iyi bir çözüm üretme gerekir. Yoksa yani Will Chamberlain bu kadar iyi bir tekniğe sahip olmasa, bu kadar üst düzey bir yetenekli bir oyuncu olmasaydı da ligin en iyi oyuncularından biri olabilirdi. Ama bu seviyeye çıkması işte onları birleştirebildiği için. Yani hem atletik olarak hem fiziksel olarak herkesin üstünsün bir de teknik olarak da üstünsün. Kesinlikle öyle ve yani mesela ilk bu Kevin Love'ın coast to coast paslarının falan örneklerinde görüyorsun. Tamam atletizm çok önemli orada ama zamanlama da çok önemlidir mesela. Yetenek olmadan bunları yapamazsın. Yani şöyle kayarak bir şut atmak sadece atletizmle olabilecek bir şey değildir yani. Doğru. Hakikaten çok estetik örnekler bunlar. Ve estetik bitiriş derken çok gösterişsiz ama Big Fundamental lakabının karşılığını veren bir şey. Tim Duncan'ın panyalı atışları benim gördüğüm en güzel uzun imza hareketlerinden biridir NBA'de. Bir oyuncuya Big Fundamental, büyük fundamental lakabı boşuna verilmez. Ve tabii ki biz imza atışları konuşuyoruz ve imzası tabii ki özellikle soldan genelde. Solu çok sever. Soldan attığı panyalı atış.
Fakat şutlarda konuşmuştuk, hatırlayacaksın. Eğer bir eğitim videosu olsa Ray Allen'ı seçerdik diye. Eğer bir uzun fundamentali videosu olsa, evet Hakim, Kevin McHale çok iyi örnekler var ama eğitim videosu da budur. Bu tekniğin çalışarak kusursuzlaştırmasının resmidir Tim Duncan. Zaten pozisyonun NBA tarihindeki en büyük oyuncusu. Bence de. Yani. Ve hani şurada savunmacıyı kandırıp topu alış falan. Çok basit hareketler bunlar. Hakikaten ama çok önemli hareketler. Şöyle, Duncan'ın genel olarak işte başarıda böyle çok yani daha doğrusu ifadesizliği de belki yaptığı hareketleri ne derler daha basitmiş, daha kolaymış, daha önemsizmiş gibi gösteriyor. Ama Duncan'ın derdi mükemmeli yapmak ve düzenli olarak mükemmeli yapınca mükemmel sıradanlaşıyor. Burada da Dirk Nowitzki'nin, şimdi bu bölümde de konuşabilirdik ama geçen bölümde şutunu konuştuk. Fakat Dirk Nowitzki'nin ikinci ikonik hareketi nedir derseniz o fadeaway'i tehdit olarak kullanıp tıpkı Stephen Curry'de konuştuğumuz gibi NBA finalinin ikinci maçında Miami'ye karşı kazandırdığı turnikedir. Yani herkes onun belli bir bölgeden şut atmasını beklediği için rakip savunmaları çok kandırıp sırtı dönük şekilde içeri girip bitirdiği çok pozisyon vardır Dirk Nowitzki'nin ve göstermediği bir atletizme sahiptir aslında NBA'de. Özellikle kariyerinin ilk yarısında ki bence gelmiş geçmiş en iyi NBA playoff serisidir 2006 serisi. Spurs-Dallas serisi. Ve Spurs-Dallas serisinin 7. maçı yine penetre üzerinden basket faulü aldığı pozisyonla uzatmaya gider. Manu Ginobili'nin de inanılmaz bir hatası vardır orada. Getirdiği yardım korkunç bir yardımdır orada. İlk Dirk Nowitzki örneklerinden biri Kaan abi. Sen Amerikan Mutfak Tarihi programımızda güzel anlatmıştın. Kim var karşımızda? Jack Sikma. Jack Sikma'yı işte Sigma Move denen yani onun kendisine ait bir yani Jack Sikma evet iyi bir oyuncuydu. All-Star seviyesinde bir oyuncuydu ama hani NBA tarihinde ilk 50 oyuncu içinde saymazsınız. Fakat en bilinen 20-30 hareketten birine sahip olmasının sebebi de bu. Çünkü post-up genelde sırtı dönük oynanır ve omzunuzun üzerinden dönersiniz. Sigma tam tersine belki de daha modern oyuna yakın bir şekilde önden yani geriye çekilerek önünden çeviriyordu topu ve bu alışılmışın o kadar dışındaydı ki ve o kadar ilginç bir mesafe açma özelliğine sahipti ki herkesi çok şaşırtıyordu Jack Sikma. Hakikaten çok afallatıcı bir hareket. Bölümün sonunda da biraz iki yönlü konuşalım dedik Kaan abi. Biraz blokçuları konuşalım istedik. Yani az önce saydığımız oyunculara tekrar girmeyeceğiz. Tim Duncan NBA tarihinin en büyük savunmacılarından biri. Hakim öyle. Ya onlara tek tek girmeyeceğiz o yüzden. Shaq'ı da dahil edersin, Kevin Garnett'i koyarsın ama Dikembe Mutombo bir imzası var NBA tarihinde. Parmak sallama imzası. Ve parmakla burası Dikembe'nin evinde olmaz diyordu yani. Not in my house, not in my house. Ve artık bir süre sonra zaten hep ne diyoruz işte Nowitzki'nin şut tehdidi, Curry'nin şut tehdidi. Mutombo'nun blok tehdidi diye bir şey vardı. Bugün mesela modern oyunda blok rakamları çok daha düşük eski oyuna göre. Çünkü oraya çok daha fazla girmiyor. Orta mesafe şeyden atıyor, floater atıyorlar falan filan. Fakat bu tehdidin varlığı bloğun kendisinden bile önemli çoğu zaman. Çünkü savunmanın asıl tanımı odur. Senin üzerine gelindiğinde ne kadar oranla rakibi püskürttüğün değil. Daha gelmeden püskürtüyorsan yani o yüzden Rudy Gobert mesela çok değerli. O yüzden Dikembe Mutombo çok değerli. Dikembe Mutombo müthiş bir blokçuydu. Ama blok yapma ihtimalini bile ortadan kaldırıyordu rakipler üzerine gelmeye çekince. Ya kesinlikle bir sonraki pozisyonda sen Rudy Gobert oradaysa ne yapacaksın? Gitmek istemiyorsun oraya. Buradan atayım daha iyi abi diyorsun. Ve kendi şutunu, kendi pozisyonunu değiştiriyorsun. Senin bahsettiğin gibi savunma zaten yani rakibin oyun planını bozmaktır o pozisyona gelmeden önce. Ve Dikembe'nin blok partileri ya da Rudy Gobert'in bugün yaptığı da onu bozuyor. Ya bu da o efsanevi 2001 Toronto serisinden. Ya bloğu yapıyor, dışarı çıkıyor, tekrar geliyor, bir daha bloğu vuruyor. Hakikaten akıl almaz bir blokçuydu Dikembe Mutombo. Ve bunu yaptıktan sonraki 5 dakika oraya kimse girmek ister mi ya? Kesinlikle girmezler. Tabii bu işin bir de en büyük ustalarından vardır. Belki de en büyük özelliği sezon maç başında 5 blok, 4,5-5 blok yapan Mark Eaton. Potu altında bir dağ gibiydi ve kolay kolay aşılabilecek K2 gibi abi. Kimsenin kolay kolay tırmanamadığı dağlar. Ya maalesef sıradan bir oyuncu olduğu için belli açılardan. Çünkü çok uzun ve belli bir noktaya kadar hiç basketbol oynamıyor zaten. Yani çok geç keşfediyorlar onu. Ama Rex Chapman'a yaptığı zıplamadan bir blok var. Onu izlemenizi tavsiye ederim efendim. Zaten programda da görürsünüz. Hakikaten manyak bir bloktur o da. Sırada da bir başka ilginç blokçu olacak. NBA tarihinin en büyük ilk savunmacısı diyebiliriz. Ya da NBA tarihinin büyük ilk uzun savunmacısı diyebiliriz. Bill Russell zaten Will Chamberlain'le kıyaslarında hep o yönü öne çıkar. İlk Chase Down örneklerinden birinde o veriyor aslında. Ve bloğun ve boyalı alanın savunma hakimiyetinin başarının anahtarı olduğunu ilk altını çizen oyuncu. Mesela tabii şimdi 60'lara geldiğimiz zaman daha hala basketbol ilk yani NBA en azından ilk zamanlarını yaşıyor. Ama o zamana kadar ligi sürükleyen oyunculara baksan işte Bob Pettit'lere, George Mikan'lara falan genelde daha işte hücum ağırlıklı. Zaten 3 saniye kuralı gelene kadar bir sürü şey değişiyor falan. Ve
uzunun ile içeride daha etkili olmak zorunda falan. Fakat işin uzunun savunmayı kontrol ederek, savunmayı yöneterek başarıya giden anahtar olacağı ve bunun daha değerli olduğunu tüm dünyaya ispatlayan Bill Russell. Zaten Red Auerbach'in sistemine dair de yazılanlar hep şey. Yani Bill Russell savunmayı kapatıyor. Kısalar çok pırpır ve çok hızlı bir şekilde savunmanın elde ettikleri avantajı rakip potaya çevirebiliyorlar. Yani çok hızlı bir şekilde rakip potaya gidiyorlar Bill Russell sayesinde. Fakat takip bloğu demişken şimdi burada büyük oyunculardan LeBron, işte Michael Jordan'dan, Kobe'den, Kawhi Leonard'dan bahsettik. Fakat LeBron James'in birçok ilginç özelliği var. Ama imza hareketi garip bir şekilde bir savunma hareketi. Ya tabii şimdi LeBron inanılmaz çok yönlü, yani hani skorerliği, pasörlüğü vesaire falan filan her şey bir tarafa, yani organizasyonu. Ama bu tabii pozisyonun anlamı dolayısıyla onun imza hareketi oldu. Yoksa evet takip blokları yapmıştır LeBron ama ben LeBron'u, eğer LeBron'un bir imzası olacaksa işte tepede topla oynayıp böyle hafif sağa gittikten sonra sol köşeye verdiği pas olarak bilirim. Yani bir sürü şey sayabilirsin. Bence odur ama. Bence odur LeBron eğer iddia tanınacaksa. Fakat bu 3-1'den geri gelip Cleveland'ın kaderini değiştirdiği, şampiyonluğun en kritik bloğu olduğu için, bir simge pozisyonu olduğu için onun heykeli ileride dikilirse muhtemelen bununla dikilecek. Çünkü kaderi değiştiren, yani tarihi değiştiren hareket. Ama bir taraftan da LeBron'un çok yönlülüğünü anlatmak için yani o kadar çok imza olabilecek şeyi var ki, yani pasları, son dönemde ligin en iyi post-up'ları da koyabiliriz abi. Yeni iyi post-up'çılarından biri çünkü şu an. Zaten o Toronto Raptors 2018 serisinde var ya fadeaway ve post-up'ı, yani çok ünlüdür birçok imzası ama şu anda mesela birçok oyuncu açık alana çıkarken LeBron sahadaysa şey yapıyor, artık o korku da geldi. Şöyle bir arkaya bakıyorlar, ulan LeBron geliyor, blok yiyeceğim ve bloğu yiyorlar. Yani biliyorlar, kaderlerinin başlarına ne geleceğini biliyorlar. Hakikaten çok ünlü bir hareket. Yalnız bir tane daha LeBron'un NBA finallerine damga vuran bir hareketi var Kaan abi. Sen yine çok yakından gördüğün bir hareket. Yani Thiago Splitter'ı öldürdüğü hareket. Aynen öyle. Ya bu hakikaten, bu da müthiş bir blok ve İnanılmaz. topu geri kazanabilmeleri çok önemli. Yani blok yaparsın, bir de top sana kalıyor. Şey çok önemli. Bir önceki yaptığı onun atletizmiyle ilgili yapabileceği bir hareket. Bu bir pivot bloğu. Yani bu zamanlama ve fizikle alakalı. Bu atletizmden çok doğru yerde olmakla alakalı. Bu tamamen bir boyalı alan savunmacısı içgüdüsü gerektiriyor. Ama LeBron onu mükemmel yapıyor. Yani bu Diken ve Mutombo bloğu abi. LeBron bloğu değil yani. Ve Kaan abi, yani kapanışta takip bloğu dedik. LeBron onun tahtını almadan önce NBA'nin en ünlü takip bloğu buydu ve üzülüyorum çünkü aslında tek tahtı alabileceği yerde buydu. Tayshaun Prince'den bahsediyorum tabii ki. Yani Reggie Miller'a yaptığı inanılmaz blok. Bu da işte belki de basketbol tarihini değiştiren en önemli pozisyonlardan biri. Burada Detroit'in o şampiyonluk yolculuklarında çok önemli yere sahip olan. Yani bu pozisyonun blok olmasını kimse beklemiyor. Tayshaun Prince o kadar uzak bir mesafeden, o kadar inanılmaz bir zamanlamayla uzandı ki oraya. Reggie Miller da bir an böyle yavaşlıyor. Yani daha kuvvetli gitse belki yetişemeyecek Tayshaun Prince ama nereden yetişti? Pozisyonun başına bakarsanız Tayshaun Prince ile Reggie Miller'ın olduğu yerlere, yani yetiştiği yer inanılmaz gerçekten Tayshaun Hakikaten Prince'in. inanılmaz ve ben Reggie Miller'ın da şampiyonluk olmayan kariyerinin en karanlık sayfalarından biri, en kötü sayfalarından biri. Amerikan Mutfak Ekstra'nın sonuna geldik Kaan abi. Çok fazla isim var tabii ki bahsedeceğimiz. Unuttuklarımız olmuştur. Özellikle unuttuklarımız konusunda jüriye şimdiden teessüflerimizi bildiriyoruz ki jürinin kimliğini de açıklamayacağız efendim bir kez daha. Ama ben İnan Özdemir, Kaan Kural'la birlikte bu bölümde boyalı alanın imza hareketlerini konuştuk. Lenovo sponsorluğunda, Lenovo'nun katkılarıyla birlikte efendim NBA tarihinin imza hareketlerini konuşmaya devam edeceğiz. Temamızı vermeyelim ama iki özel bölümümüz daha var. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.